Baba, owẹ ne okpia ni, ọ ma mu egbe agbọn, hihi, ọ ma mu egbe emwi ne ọ khian ru. Ọni Donald. Ọ ma mu egbe, baba. Vbo? Ne ọ do bu mwẹ a dee, ọ do gha gbe iguẹ yin iguẹ, la wo wẹ ọtẹn mwẹ, wẹ ọtẹn ma khin, wa bu baba, ne I do khama wẹ, wẹ gbe do wọ mwẹ ne ima rrie igue. Ọni Donald. Ọni Donald. I kha nọ, baba. Ọ wẹ ne uwẹ do gha mẹ wẹ gbe do wọ wẹ nẹ, ima miẹn eke na rrie igue. Ẹni ọkpa, ọ wa rhie igho mu obọ ya yan mwẹ. Ọ wẹ iran vbe khian ọgba kuẹn. Ọ wẹ irẹn rẹn wẹ, wẹ rhie ẹmwẹ ne imẹ ta, ne I la ni do gu irẹn gu ẹguọ. Ọ ma mu egbe agbọn. Abọ. Wa ma. Ọ ma, uwẹ sẹ kakabọ, ne u ya ta ẹmwẹ na ma mwẹ. Wẹ ghẹ vbe dẹdẹ tulasẹn ne ọ ya ukua. Ao. Ọ ke iwinna rre do vba mẹ. Ọ ke iwinna rre do vba mẹ. Ma. Ọna wẹ ne I do zẹ gie do khama wa, wa ke do mu mẹ ghe. Vbe ọvbokhan rẹn? So, na kiri iran do, na kiri iran lẹ o. A wa gua. Adamọta. Aha, okay. You ready? Nene to a vbe gba yi, ku ya fi to yi. Okay, okay. Ọzọ ayi na. Ẹyọ ma na rre igue. Ẹyọ na gbe. Wa sẹ vbe nana. Ọsẹ, okay. All right, go, go, money, money, money. I forget topic. Okay. Iran ti ko. Aduko. Come, later. I don't understand. Okay, want to talk about it? Oh, yeah, you wanted to say something. Ọsẹ wẹ dẹ. Very long time, I mean. Oh, I know. Baba. I don't know, sir. Well, I don't already have time to the other side. No, I mean. Ọkpẹ ne I ya ya kan, si vbe a wọn, ti wa miẹn. Donald, ọna wa wan. Ọna ẹ wa wan. Ọna ne ọ ye vbene a gha miẹn ivin na. Ẹ wẹ kun yọ ẹko. Ha? So, erriọ uwẹ ye. Aro ne imẹ te ya wu uwẹ, ọ lughaẹn. Sokpan vbene uwẹ ya ru emwi na nian, mẹ vbe rhie uye. Mẹ na kpe obọ kpe owẹ, I na mu ukhunmwu na mu kẹ, u ma rre odọ. Wẹ na wẹ ne ọdafẹn wọn, uwa mieke na viẹ, uwa mieke na mwẹ ọmọ obọ, uwa mwẹ ọmọ obọ uwa. U na wẹ ne ọdafẹn ruẹ wọn. Baba, I ma tama nẹ wọn. U ma khama nẹ wọn. A na wẹ kun yọ ẹko na sugar sugar na wẹ wẹ yọ tie na ma na. Ọvbokhan mọ hia vbe ya force mọ hia vbe ya tama vbe dia ọmọ ẹ, okun vbe de wọn. Yes, ọ khẹke ne ọ force wẹ. Oh, I ka khama ẹ na wẹ, emwi rhọkpa ẹ ru ima wọn. Ẹ gha wọn ba ẹ. Ọkhọnmwọ vbe tie ọghe miẹn mwẹ. Ne ọ khuọnmwi, ẹ wi khuọnmwi. Wẹ a kha khuọnmwi. Uwẹ khuọnmwi na, mẹ wẹ khuọnmwi na, ẹ gia rhie ukhunmwu yu ẹre. Ukhunmwu mẹ mu rre na wẹ na wẹ wọn. Okay, wẹ tama uwa. Wẹ, ne a ya miẹn wẹ, wẹ na te kẹkẹ ne ọ khama owa. Wẹ obọ ne u la ẹre. Wẹ, mu ukhunmwu na. Ogie ne agbọn gie uwa na bun gbe, de uwa ma rẹn. Wẹ mu ukhunmwu na ne emwi na na la emwi uwa ore, wa wẹ ẹ o. Imẹ khian tama uwa na nian, de uwa ma rẹn vbene uwa kẹ ẹmwẹ na ye uwa rriọ ẹdẹ nẹ na. Vbene uwa, wẹ ma na mwa nẹ, mẹ kpa owa na rre. Yes. Vbene ọvbokhan ma na mwa, mẹ kpa mwa rre. Ikpa, wa na ba ya khama oyọma ẹre, ne ọ do rinmwian imẹ, ne ima kpa, ne ọ khama mwẹ wẹ ne ima rrie igue, na rhie igho na rhie nẹ vbe iyeke. Uwa vbe ọvbokhan ta nẹ, wa vbe ọvbokhan gba zẹ ẹre nẹ, la wo wo yọma ẹre, khama baba ne uwa rrie igue na, rrie igue na, rhie khuakhua, rhie khuakhua. Uwẹ te wẹ khian ta mẹ. Do na. Uwẹ i ku imẹ vbe owa. Mẹ ọre I wa la uwa owa na nian, rhunmwuda wẹ ne u ovbi ọmọ obọ ruẹ. Ẹ i ya kpokpo ẹre na. Ikpa o. Wẹ wa ma na mu ọmọ ne, wẹ ne u ma na ma okhuo na. Na miẹn ogbebọ yọ a kherhe, miẹn kere rrie. Rhirhi gbe yọ, score. Wa mu ẹre. Ẹo. So, ojọ ma kpa ọ na ya khama erha imẹ, vbe ọ wẹ ẹmwẹ ne imẹ tama irẹn. Ẹni ye a? Vbene baba ya gu mwẹ guan, baba nọ, ọ ma ka gu mwẹ guan mwẹ nọ dẹ. Ọ ma gu mwẹ guan mwẹ nọ dẹ. Bọ nọ ye? Eh? Wa ye juice na khan ye. Oh, uwa. Daddy, no, no, no. Really? That's good. Stephanie. Oyo. Wa sisi wa ma oye bi o. Wa ya ku, okay? So let's just. Ah, wait, wait. Oh. Oh, my work, my thing, my work. Oh, yeah. Ike. Oh, see, ọzọ, ọzọ. Okay. Merci. Kọ. Oh. Ọga, wa mi wọ. Àwọn kan sọ wọ. Kọ, bọ kẹ. Mo sunu. Right, bọ. Bana ẹmwẹ mẹ gbese. The latest rọ, mẹ gele gbọta yo aviẹn. Erha ọga mwẹ na wa rre. My friend, get out of there. Adamo. Ah. Donald. Oye. Guess what? The file wey the contract is submitted here, so I'm 100% sure wey iran granted the contract him. Osunu, I just said something, ma respond. Wala, Edobo. Iye mwẹ ne u khare. Are you not happy about it? Wa, ne imẹ ye sẹ mwẹ Edobo. Vbene imẹ wẹ tota, vbene I gu ẹre guan nia, I'm not happy. Osunu. Ọ gu wẹ wẹ erha imẹ, ọ rara. Ira, ẹhẹn. Do you know what my father did to me? Vbe erha imẹ la owa, the first thing my father did would be emiẹn ọmwa. Ẹ, erha na gbe ubi. I'm telling you. Wa wu nọ na gbe ubi. Simply wẹ, I mean, emwi ne ọ kha wẹ, da wẹ, I ma pick call yẹn. But I ma na pick ẹ. Okay, fine, worry, the next thing, ubi wa nọ vbe mwẹ tosa. Don't understand that. Evba ne erha ru ni, emwi ne ọ te ye mẹ sẹ wẹ, ọ gbe eva ọ isẹn. Rhunmwuda, ọ ma kẹkẹ nọ mẹ wẹ, erha uwẹ a tie uwẹ. U mu call. I was here. Wẹ iran mu phone guẹ, wẹ ne ghi ra tie wẹ. U na wu. I mean, Edobo, I mean, honestly, na vbe ya ghi wa gbọ ma bi. Ọ mean wẹ support ni mẹ na wo gbe mọ bi. Eh? Donald, you're supposed to be ashamed of yourself. Of course, yes. Kue gbe mo mu mẹ na ni, also na me we I'm not happy. Of course. Anyways, yeah, so done here, yeah, follow na one, for I get contract. Yeah, we go, no me get color. E ma na kue. Ye ukpọ vbe rre evba. Hey, emwi ne ọ wa ru ne ọ wa ye. Just u wa bu erha, apologize, tama ẹmwẹ egui. Yes. Yes. U da wa ku ẹre bu. Dọmọ. Do you understand? It's okay. Osayọmọmọ, ayo tubiẹ, ayo tubiẹ. What's up? Wọ́n yí wọ́rọ̀ ẹ̀bẹ̀ tẹ̀ bá. Mẹ, I do rhie ẹbẹ vbe ọtẹn mẹ. A miẹn eke ne a na rhie nọ. Mẹ rhie ẹbẹ. U rhie ẹbẹ? Emwi ne ọ wa gba Indomie ne mẹ. Indomie? A i ya Indomie fo nẹ. Vbe Indomie fo ẹre? Ọ fo ni te. Ẹ? Vbe Indomie fo ẹre? Ọ fo ni te. Wẹ i te? I ta o. Wa o! A wẹ veva. Gualọ Indomie ne mẹ. I ta lọ emwa na. Te wẹ ku na ku nẹ dẹ, a wẹ ne ma ku vbe uko ni. Ma vbe uwẹ. Wẹ u like ku. Ma vbe uwẹ. Eku, ma vbe do a ku. Gualọ Indomie ne mẹ, ẹ ti ta lọ. Indomie rrọọ, I khian ti gage wẹn vbe viọ kpe pot ne ọ ye siẹn siẹn ne ọ do hin Indomie, a ni do van na kọmẹ ni ye ogbẹba ya gbẹ ne ọ hin Indomie. Ẹrọ, do a rhie ẹbẹ, rhie ẹbẹ. I da lele ne uwẹ mu ye uwo na, ọ ye egbe ye ọkọ. Mẹ na khuẹ. Eh? Wẹ wa ti bi sua vbe nian. Wẹ. Wẹ wa ti bi sua vbe nian, mẹ na. Wa zọ ẹ. I ma rẹn nuẹn. La gualọ Indomie ya ne mẹ, ẹ ti ta wa. Mẹ ti vbe ye wẹn mẹ hin Indomie yan. I khian ti gage kọmẹ ye pot ne I ya hin Indomie ni le guẹ, Indomie ghi rrọọ, sister, ẹ wẹ vberriọ. Indomie wọn. Wẹ rriọ, ghọghọ, wọn rriọ. Pot wo, ilẹ ẹ. Ẹ ma rẹn mẹ a re. Mẹ na kọ. Ọna ẹre ne Indomie wẹ wẹ nọ. Na. Indomie ne rrọọ ne uwẹ le ni mẹ, ọna rrọọ ne uwẹ la. Point of correction. Uwẹ ni Indomie nuẹn. Ena wẹ ghi rrọọ. Di mẹ ha wẹ Indomie ne imẹ a le ne uwẹ ghi rrọọ. Ma rhie ma wẹ ne imẹ a le ne egbe imẹ ghi rrọọ. Ukpọ ọkpa kẹ vbe owa, gọ wa do mọ na emwi fua. A get it. Ya gie ọtẹn mwẹ rre. Ọtẹn mwẹ a wa họn na. Okay, ọga mwẹ. Ọtẹn mwẹ a họn na, levba sẹ evba. Ẹko ma na tue wẹ Indomie ne uwẹ na. Uwẹ ghẹ imẹ. Toilet ma even. Uwẹ hia tota toilet, ẹko hia tue wẹ. Wẹ emwi na ru vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹko hia tue wẹ ni bio. Tile. Ne gbera level ni nẹ. Ọ wa ma. Ma da si gbolo kọ. Kpakpe. Ori wa. Mẹ ma nọ vbe tin se nọ, sẹ mẹ na khian ni palọ ba ni ya rẹ. Ah, I ma na wẹ. Ẹmwata nọ wẹ, wẹ gele a nu do mẹ. Ọtẹn mwẹ na wẹ ne wẹ le ni. Ọ na wẹ ọ. Pardon, Ọlamugbosa. Epa, Indomie ni ukpọkpa ikẹ. Ọ wẹ iran rre Indomie. Mẹ vbe ghẹ Indomie ni ọ vbe khẹn mẹ. Ẹ na khama wẹ ghi rrọọ, ẹ na lẹ na yi. Ọ si ẹzọ. I gha rẹn ne u ta sẹ. Uwẹ wẹ Indomie ukpọkpa ikẹ vbe owa na, uwa na gba sẹ. Ẹ o, Indomie ghi rre owa. Wẹ ma sẹtin bu imẹ a do khama wẹ epa Indomie ghi rre owa na, mẹ na restock wẹ. Okay. Owa. So, wẹ na wa si Indomie na, Indomie na do fo. Ọ na di kọ kpọkpa. Epa dọmọ Ọlamugbosa. Ẹ i gha ta deba. Ọ ma khẹke na miẹn wẹ u gha i sẹ uko ni, ukpọkpa ye rrọọ vbene imẹ na khama uwẹ nẹ wẹ ghi rrọọ, ẹ te uwẹ khian mu owa imẹ. I gha zin egbe wẹ na fling carton rhie fua ne ke do khama ẹghẹ ọ fo. Ha? Ẹo, ima na khuẹ. Sir. Wẹ na, wẹ na ziegbe. So na ka fling carton fua nẹ, wẹ ke ne u khama mẹ wẹ wẹ Indomie phone vbe owa na. Ẹ, dede na ya suẹn. Ima na khuẹ. Brother, udẹghẹ, udẹghẹ. Uwẹ ọkpa kẹkan kẹ ne uwẹ a ya lẹ ne ọtiẹn ọga o, u ma lẹ nẹ, wẹ na lẹ ne egbe uwẹ. A ọtiẹn ọga. Wẹ a ọtiẹn ọga. Mẹ ne kuku ọga vbo. A ọtiẹn ọga. A ọtiẹn ọga. A ọtiẹn ọga. Keep quiet. Wẹ ni Indomie vbe igue. Wẹ mi. Usẹ do do. Wẹ ni mi a igue. Usẹ do na do. Indomie. Brother, brother, wẹ mọ. Ya wan. Ẹ na wẹ nonsense. Erriọ wa duẹ. Ọmọ, ẹ na vbe ta lẹ mẹ, ẹ? Enọ sunu, bu ọvbokhan mwẹ. Wẹ ne ọ rhie igho nẹ ne u ya dẹ carton of Indomie ne u mu ye owa. Yes. Ọ vbe nẹ. Ẹ? Iwẹ ne u bu ọvbokhan mwẹ ne u mu igho nẹ ne u ya dẹ carton of Indomie ne u mu ye owa. Ne ọ miẹn na miẹn. Ne u miẹn na lele mẹ, uwẹ yin ra? Epa, dobọ rọ ni emwi ne ọ sunu wẹ. Atẹn ba ye uko ni, ọ manage ba. Ọni mẹ. Rhunmwuda, ẹ na, imẹ wa ta wẹ, wa rhie evbare fo nẹ. I wa khuẹ, I ẹko gbe fan yan egbe. Ota nẹ mẹ ya dẹ Indomie nẹ, ọ ghi rẹn te rriọ ẹvbiẹ, ọ zẹ egbe khọ ota nẹ, ọ ghi rẹn te rriọ ẹvbiẹ. U na manage ba. Sa. Emwi ne u ya wẹ, ọvbokhan mwẹ nọ rhie igho nẹ, u ya dẹ carton. Epa wẹ khia mẹ. Brother, rhunmwuda wẹ nọ. Brother, rhunmwuda wẹ nọ, rhunmwuda wẹ nọ. Wẹ khia mẹ, wẹ khia mẹ, I wa manage, ẹ, I manage. Dẹghe agbọn ẹn, dẹghe ọmwa wa rrie owa. Iran zẹ ne uwẹ khian ru ye uwẹ obọ, brother. Guy, ọ keghi ma ta na bi uwẹ, wẹ gele te Indomie dẹ. Brother, iran ghi ma rriọ ẹdẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ne ima rre ni. Indomie ni vbene u ya yan nọ, ọ na do gha khọn mwẹ, I na wẹ nọ lẹ mẹ vbe ẹre na. Indomie ne uwẹ ma rre ẹdẹ. Vbene ọ ya rriọ, ọ na khọn wẹ, wẹ ne ọ rre igue, vbe ọmwa ne ọ rre city. Wẹ vbe Indomie ni wẹ vbe ne ọ ye mu. Brother, uwẹ ọre uwẹ rre ovbi mẹ. Uwẹ ọre uwẹ rre ovbi mẹ, ọwọ ọtẹn mwẹ je. I rre ọguọmwadia. Lala wa. Ọma, ya vbe gie baba ọnọna. Ọ suẹn na ya rre nian. Ọma. Indomie ne u ma he dẹ, u miẹn vbe ọ ma rriọ, ọ na wa vbe a la wẹ o. A wẹ na rrọọ. Ozuan. Ghe wa vbe ra wa wẹ wa kpa wa na, wa kpa. Ah, wa ye ghe mẹ. Epa, erha nẹ. Dati wẹ. Wa rrie. Epa. Wa gualọ khian. Epa, da do wa lele vbe owa. Ẹ wọ tie mwẹ, ẹ wẹ mwẹ na lele, ẹ gha obstruct mwẹ. Emwa na gu, emwa na si, ekere uwẹ na winna. Epa, gẹ, lao, lao, lao. Uwẹ mẹ gualọ owa na, one day be one day, monkey go market, no come back o. Ẹ i lẹ ma. Ẹ i lẹ palo na. Ọmwa ne ọ yan wa tie mwẹ. A yan wa, mẹ ọ yan wa. Mẹ ọ yan wa. Ẹ, wọ rhie igho mẹ a? Mẹ khian ke gua. Wẹ mẹ. Wo ghi mẹ. Ah, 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 tọmọ ne ọ rhie ẹtin ni nọ ya gu mẹ. Ere do na gbe, do na gbe kpọrọ gbe. Ẹ? Ere do na. Ẹ bọ wa tunu. Deno na wẹ. Deno na wẹ. I wa ike. Hey! Deno na mẹ wa u. E gọọmenti wẹ grip na. Ai, gọọmenti. Ọ nọ sẹ wu na mu. Ah, e pa gẹ. E da wọn. Kó wọn bí ètò náà dà o. Ẹjọ́ náà gbọ́ wọn pa. Awẹ. Ọmọ ẹ̀ gbọ́ wọn pa, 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 sùn. Awẹ. Good. Baba, sùn, baba, baba, sí àyè. Baba, baba, wẹ̀ ni àyè. Baba, wẹ̀ sí àyè. Orí ẹ̀ tí nínú ya kú mẹ́gun. Epa, ẹ wọ tí mẹ́wẹ́ wà á gé wọn ní two. Of course. Wọ́n kọ́ ni mẹ́wẹ́ fún. No, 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 no. Ẹ ló tó rómi ẹ. Nọ á dúró bá wọn dúró àrómi mẹ́. Baba, ẹ má ti ẹ wọn lọ́dọ̀ rẹ̀ yọ. Mi ya bi ọmọ ya mi ti ẹ. Wa khian gie ẹmwẹ obọ ya rre kene kene duty ẹ ye odọ. Gate nọ na rua gate ni. U ya gie ẹmwẹ odọ. Wẹ deghẹ la wa na. One day be one day o. One day be one day, epa. Wẹ. One day be one day o. Macaulay, will you stop that? Wẹ bẹ yẹrẹ mu gugu. Enu ate. Awẹ mẹ ghe wọ. Then one day be one day, wa gbe. Wọ pay me. Ina ka wẹ. De wẹ, de wẹ. Bẹrẹ guan na. Ẹ o, the bloody go surplus for this parlour. Avie no kẹ, avie are. Macaulay. Epa, no problem. Get kpo for nothing. 1 week. Anybody know when the invention of Lajan Wanare? A blood one, no? Anybody? Of course, I don't want your person. Everywhere will surplus. I don't talk about. Ọba mi na kue. Uwẹ vbiẹ rre ne ọ do aro mẹ. Ọba ẹgbẹ ti vbiẹ rre ne ọ do aro mẹ, ọba do yin wẹ yin na nẹ, ẹ nọ khẹke nian. Ẹ, ovbi ọkhọn vbe a mimi, ẹdẹ ne ọ ye wọ sun a mu wẹ rre ovbi ẹ. Ẹ, ẹdẹ mẹ ne wa ba na, vbe grip ẹ ba na, wa sun igbe na, wa gbe na. Uwẹ wa ti gbe mẹ. Uwẹ mẹ wa lo nu asẹ vberriọ. Ghe ọ dẹ mwẹ gbe, ẹdẹ ọkpa gbe ẹkpo isanko amwa na. Ovbi ọkhan wẹ. U te rhe gbe isanko rẹ. Uwẹ, ovbi ọkhan wẹ, inu na, wa gbe, ovbi ọkhan mi, wa gbe. Ka ma wẹ ne ghe la ma. A gate man security. Ẹ, wẹ ne ghe la wa na. Vbe vberriọ ya si ne ibiẹ ye otọ kẹ wẹ. All right, fine. Ba si ne ibiẹ otọ, ba lọ wẹ na, ba na, ba na. Vbe na mi wo wẹ ne ghe gbe la ma. Ọma, ohun ni a te gie yan, mẹ bu ẹre duty post ni a gie. Abu ẹ otọ. Ọ vbe gha yin vbe yan nian. Ẹ, wẹ a bu ẹ yo. La wo wo. Security ne ọ ku egba, ne ọ ku egba, a gbe imẹ. Wẹ ma gu ẹ gui, wẹ a gu imẹ ne ọ dia yi kẹkan gui. Wẹ a bu ẹ yo otọ ne ẹmwẹ ghẹ rre. Mẹ ka mu wẹ, ẹdẹ ọkpa ọdọ gha kpokhu ẹvbo ibalọ wẹ ma. Wa mi kpokhu ẹvbo otọ. Ẹhẹ ne kherhe. I wu wẹ a miẹn concoction ne erha mẹ ya mu wẹ, ma ke dọda miẹn ọnii, dọda bo rẹn yo na ya kuan vbe kpakperan vbe kankan. Ọwọ wẹ ne irẹn wa wẹ vbe igbe irẹn na mu rre, wẹ ne imẹ mu ne imẹ a wọn, ọnii imẹ. Ena vbe a ya ru, ne imẹ a wọn concoction na, ikpakperan vbe ne ima rẹn eke ne ọ ke dee. Ena wa gua o, ena vbe wọn. My brother, I ma danmwẹ. I ma wọn. Ah! Donald, ẹ o, erha mu concoction ni wọn, wẹ na wu wọn. Ẹ ya nọ ọtakpa. Uwẹ tama erha wẹ egbe ima sasa. Fọgbe vbe ya na tama ẹ. Ẹ, mẹ khọ ma egbe ima sasa. I ma vbe ya tama erha wẹ egbe ima sasa nẹ. But I was so surprised wẹ ọ mu e concoction mu wa die owa mwẹ. Wẹ ni, wẹ a miẹn evba o. Wẹ a miẹn ikpakperan ne ọ ru wẹ, wẹ a miẹn asayọn ye uwẹ ya, don't even know. Vbe iran ya prepare, ọ wẹ ne imẹ mu ọnii. Ah, unu wẹ ya bẹghe kẹkan. Wẹ a ha ẹ la wẹ unu, ẹ la wẹ o. Ọ na dika ọmwa mwẹ, u tuẹ fua. Ẹ i gbe ne ọ vbe khokho ni ru. Donald, uwẹ, evba biẹ uwẹ rhan mwẹ otọ, u kiri owan sẹ vbe yan na. U ma rẹn emwi ne u ru, u kiri owan sẹ vbe yan na. My brother, ọnii vbe ye kherhe, ẹ i vbe mẹ wan nẹ. Ẹ o, do si kpalọ di kpakpa wan ga ya wẹ, concoction ni mẹ ya. Ẹ? Wẹ de wa yo da bo, ya u khuọn kpa rre, wẹ ni mẹ mu ni mẹ a, wẹ ye hin uhunmwu ba ẹ. Ẹ? Am I sick? Donald, evba sunu wẹ, mu ni emwi ne u wọn. Yes. Odobo, ne imẹ mu emwi ne imẹ ma rẹn, ne imẹ mu ne imẹ wọn, ọnii imẹ. Erha nọ, ẹghẹ te mu emwi ne ọ gua nọ. My brother, Edobo, gia sẹ odọ nian, lahọ, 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 gia sẹ odọ. Gia guan kan mwẹ contract ne uwa khama mwẹ. So how far, wa hian? Ne imẹ guan kan na, ẹ oi. Edobo, de ne u guan kan ẹre. Ẹ, mẹ ma understand. Edobo, okay, nene concoction ne imẹ guan kan na. Uwẹ a wọn, do a wọn ni ya mu guẹ. Ọkhọn wẹ a. Egbe sasa mẹ. Egbe ma sasa, ọ sẹ ne na mu nọ. Egbe ma sasa. Yes. Ẹ, mẹ kọ egbe ma sasa. Eh? Oh, do I look like I'm sick? I don't know. Wẹ na te gbe mwẹ rriọ ẹ. Edobo, do a wọn ya mu guẹ. Edobo, gu mwẹ guan. Any contract ma mwẹ. Ne u si ẹmwẹ, okhuo ne a mwẹ mu rre, aye. Uwẹ rhie igho ne imẹ a? Igho rere ruẹ. Ma kọ rhie igho mẹ. Gẹ, I dede vbene uwẹ je vbe na, rhie igho mẹ ne u gu mwẹ kpa. U miẹn wan. Ẹ. Miẹn wan do evba khuẹn vbe ugbo ruẹ. E trick uwẹ mẹ gba ẹre nẹ. I gba vbe hia fẹ ne ọ rre khọ ruẹ nẹ. Now, u kia gba wa, wa ma si wa die wan. Ẹ, wa vbe do miẹn ọzuẹ gho. U ya koko boyfriend ruẹ ne ọ ho ua ni. Awa. Macaulay, u ki gba nẹ. Rhie igho mẹ ne u gu mwẹ ya de emwi evba ye owa. Ẹ, okay, wẹ ghi vbe khuọnmwi igho na. Mẹ ọ sẹ kue ma nẹ. Awa, wa. Wẹ wa. Owẹ a khuọnmwi igho wa di utulẹ mu de, Macaulay rhie igho rre, mẹ da gbọdọ kọkọ ma. Ne ọ wu wẹ ne ọ wu de ne ọ ma wu ne ọ wu fua. Ọ vbe mọ khian wu. Ne ọ wu ne ọ wu fua. Ọ vbe mọ khian wu. A ma vbe wẹ diẹ ne ya ma wẹ. Macaulay rhie igho mẹ ne u gu mwẹ. I vbe gho ni a rhie. Igho mẹ ya ke do gba ma eva ma na, uwẹ rhie je, ẹ? Eya, ọga imọ ma yẹn mẹ, ọ wẹ ta wa lali mẹ a o. Okay. Mẹ vbe khue. Idunmwẹ ya fẹ ne ọ ma mwẹ rrọọ wẹ, ẹrherhe Macaulay ọ ma gba o, a i ru ẹmwẹ o, ẹhẹn. Wẹ a wẹ ne ọ do ekpa, i do ekpa, wa wu bi ugualọ na vbe fi ekpa vbọ, I lele ẹre wẹ. Macaulay, igho mẹ ne u gu mwẹ kpa, ẹ gu mwẹ vbe emwa na ya. Macaulay. Epa dọmọ. Dọmọ, sir. Epa dọmọ. Ẹsẹ yọ ria na e. Macaulay. Dọmọ. Oru wa, ẹ mẹ wa wo wa. Yes. Ọ ya vbe ru lala. Emwi ne ọ nu wọn, ẹ u họ na. Uhunmwu dan na, emwi kherhe wa sunu wa tulẹ mu adima. Wẹ a pay mẹ, mẹ ti du ukpọn, mẹ ti da ayọn wọn kẹkan. Ọ wa rre wa do rhie because of biẹ, ọbọkpa na ma na die rre. Wa ghe nene ọmọ ne ọ biẹ mẹ. Ọ ma ghe khọ mwẹ. A ghi biẹ ọe. Are you okay? A ghi biẹ ọe. Hey, my friend. Go on. Dọmọ, sir. U miẹn wẹ igbakan wẹ na. Over my dead body. Ẹ gbakan mwẹ. E mistake ẹko vbe ya la, u gbakan vbọ. I vbe wan ayọn vbe ẹdẹrọ. Ọ ma wan ayọn rhọkpa. Ne ọmọ ne ọ biẹ nia. Ọmọ ne uwẹ biẹ ni. Ẹ i mọ biẹ sa. Dia wẹ diẹ nene. Mọ wa biẹ. Iran biẹ ne egbe, of course, iran khọe. Iran khọe. Ẹke wẹ okpia gbe emwi ye egbe, ẹ ya la ẹtin ye na. Igho ya fẹ ni wa khuan la fi vbe, okhuo ọkhan kere wa biẹ. Imẹ ne u dọmọ rhie agbọn, dọmọ okhuo khian. Ẹ mọ khian, ọ vbe mọ khian wu. Ọ wu. Ẹ vbe mọ khian wu, Macaulay. Macaulay, Macaulay. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ru. Ọ wẹ vbene a ve erriọ ha. Epa. Ọ wẹ ọ khama wẹ ugba mwẹ uki. Ẹ o. Ne ọ do gha rhie igho. Any agreement mẹ i make with you, when wetin you want, you na lele make agreement. Ọ ma wan yọ vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ wa agree yọ, ma na wu uki uki. Uki a wa gba wa rhie igho evbare mẹ. Okay. Eni ma agree yi ni khin. U ma wan yọ rọkpa rọkpa. U te ta ẹwẹn mwẹ o. Wẹ mwẹ. Wẹ ma vbe gba mẹ. Wẹ ma vbe gba mẹ. Wẹ ma vbe gba mẹ. Wẹ na crazy ma gbe, crazy ma. Aye nene na gbe. Aye nene na gbe. Epa gui. Eke mẹ mudia wẹ na va nọ vberriọ. Vbene iran ga mwẹ ya ye nọ. Iran ga mwẹ ya rẹ, ra mwẹ ye mwẹ. Ra mwẹ ye mwẹ. No get papa, get mama. Baba, wẹ igho, ọ do si ẹ. Ẹ do rhie. Okay, fine. Emwi ne ọ sunu wa, wẹ account wẹ nọ. Epa try. E try, e try, wa wa rhie igho nẹ, the body wa surplus wa. Ẹ rhie igho nẹ, ẹ rhie igho nẹ pa. No, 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 no. Epa, ọmọ ne uwẹ biẹ. Ọ ma wọ ọmọ ne uwẹ biẹ, igho ne ya gba ọmọ ne uwẹ biẹ. Epa, epa, e tie ovbi mwẹ, ma wẹ DNA yọ kọ, ma khọ mwẹ iyọ khọe. Ovbi Calabar nọ, friend yẹn na, ọni obọ gbẹ. Ọdọ abi lẹ wẹ. Epa, kaka ọmọ, ọmọ ẹsẹ. Una anything wa rhie account number, una wa rhie igho yọ. I wa gbọ wan yọ ru ya ye gha yọ. Yan wu. Ma kọ yu wo. Ẹ o bi mo yan wu, mo yan wu. Wa rhie igho nẹ, wo fi mẹ wo wa na rẹ. Ẹ rhie igho nẹ. Don't give this guy money o. Wa rhie igho nẹ, hun dọnọ. Ọ ba le ba na wẹ gbe. No, try. Wẹ wa te two, u ke titi ra confirm no. Try. Try. Mẹ vbe wegbe mẹ a gu ju. Try. Mẹ vbe wegbe mẹ a gu ju bọru. Mẹ vbe gbagara yo. Mẹ vbe wegbe mẹ a gu ju bọru. Mẹ ka bẹrẹ. Wẹ ne use, u ne use. Government yẹ ti gha koko, kpẹdẹ ke koko. Ẹ da mi ọmọ, ẹ da mi ọmọ. Ọmọ wẹ wẹ ne do ahian. Akhuẹ do miẹn mwẹ. Ẹ ba wẹ guan vbe no kpia. Get out of here. Get out. Iyọn nẹ sa. Akhuẹ. Dọmọ. Dẹghẹ nọ ghi vba khuẹ. Epa igho ne uwa rhie ne, okevbe rhie ne, mẹ obọ uwa rhie yi, mẹ ọ rhie ne ọ sẹ egbe nẹ. Because ode na okhan okhan na, ma e ọmọ fọ yo. E te ye hunye hunye. I ma ya yi mọ bi ọmọ ni, uhun dọ ye hin. U ya igho vbe akoko vbe Calabar. Mẹ, Macaulay. Rẹ, ọdọ, ọ ga wẹ nọ rre emwa na. Eh? Ọ e nọ miẹn wẹ fa vbe. I ka kha berra wẹ. Ghe, ọmọ na rhie igho ni mẹ vbe khuẹ. Eni a ru wẹ. Eni a ru wẹ. Macaulay. Macaulay. Vbene ọ pa mi mẹ bẹ, I wa tap ẹ back. Macaulay, wẹ ye avan, wa ni gba si ẹmẹ. You are my paymaster. Avbe igbiagia na ne u miẹn na, iran za usẹ. U ma na za lele iran, iran miẹn ọmwa fo. Ashawo nọ, ashawo nọ. Ọmọ ne ọ biẹ ne ima khọ mwẹ. All right. Ẹ rhie agho wa. All right, ọ ya mwẹ rre. Just that wẹ, ehọn wa gha van. Ọ ya mwẹ rre that. Ẹ gu sa. Okay. Macaulay, emwi ne ọ mu mwẹ rre na. Ọ mwẹ erhunmwu ne erha mwẹ mu rre. Ayọn ne erha mwẹ mu rre. Wẹ emwi ne imẹ ye, odẹ iwinna mwẹ, ẹ ọmwa ne ọ wan ayọn. Ẹhẹn, so, emwa ọnii a wọn, but irẹn force mwẹ wẹ wẹ te to wọn. Emwi ne ọ sunu ayọn ni, ẹ a ya mu wẹ. Oh. Ah, te tu wa vbe ra mwẹ gbẹzọ, erha ne ọ gbe yan gbọrọ, mẹ, erha do gbe mwẹ fua. No, ma wẹ vbe gbẹzọ, Ruth nọ, Ruth. Yes, Ruth wa. Ruth. Yes. Wẹ mẹ wa like Ruth. Iye wu like Ruth. So, vbene I ya ya mwẹ ghe na wẹ, ọ ma mu wẹ, ọ yan sẹtin a wọn gba yọ. Okay. Mẹ ma like. Problem ẹ rọ sa. Ya gha wọn, but wa rhie igho ba mwẹ gho. Wa rhie igho ba. Okay, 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 that's fine. The problem ẹ rre wa, wa wẹ igho ba mwẹ gho. Ne uwa ya wọn. Okay. Wọ ya da yan yo. Ah, fi ma ro. Problem ẹ rọ na. Fi ma ro. Ẹ wa na ro mu de ya wọn. Ọmọ mi, ẹ nọ sunu. Ka khuẹ kpa, ya gha mu. Ẹ, mu ẹre na. Uri go ba go. Wa ye ba. All right. Ah, igho ne uwa rhie ne, owiẹ. U ka rhie ọnii vbe khuẹ, owiẹ. Ọ rhie igho vbe mẹ ne imẹ ke ra rhie vbe uwẹ. All right. Ẹ ba wẹ vbe ọka. Wa te wa transfer igho ne uwa. Iyo. Erriọ nọ, ria wa wẹ, emwi ya wa ma. Ọsẹ mẹ Macaulay. Vbene u miẹn mwẹ na, a te ghe mu Macaulay mẹ ka wẹ gate man lele governor nẹ vbe ẹvbo na. Vbene u ta na? Baba. Wa wẹ kene gate man? Gate man wẹ Macaulay, sir. Baba, I mu evbare gie. Wa wẹ kene gate man ye? Epa, point of correction, ye gate man Macaulay. Uwẹ Macaulay. Ya wa Baba, I mu evbare gie. Wo le evbare nẹ ya? Wo mu evbare gie ya? Oyọ ma e. Baba. Oyọ ma e. Baba. Oyọ ma e. Baba. Inu gba tie wẹ. Baba, I gba ọtẹn mwẹ. Gba tie wẹ. Vbe kpa yo vba, yo lele mwa. Ẹgbẹ wẹ egbe miẹn wa na. Iyan baba. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ evba ne u mu rre, evba wẹ rhiẹnrhiẹn sa. Kunu ẹ. Evba ne ọ lele rhiẹnrhiẹn. Jobọ akpa viẹ kuẹ. Epa, vbọ khin na? Vbọ khin, vbọ khin, vbọ sunu? Wẹ ne gate man na. De ẹ te vbe gate man, Macaulay, no, wẹ na rre baba na rhie ọghọ kherhe ba wẹ o. Lahọ. Vbene uwẹ dangerous, erha mẹ wa dangerous. Ya miẹn akọn vbiẹ wẹ emwi yan. I na miẹn akọn vbiẹ wẹ emwi yan vbe egbe. Ẹhẹn. Bẹbẹ mọ arọ ki guere. Emwi kherhe ne ọ lele mwẹ ki guere dan mwẹ. E pastor ni a e. Wa za ọmọ ẹvbo ya fẹfẹfẹ. De ne ọ lele wẹ ki guere, wẹ mu imoto kẹ. Ọna wẹ do ma na. De nọ khin. Ya wa kie gate no wẹ, I vbe relax. Iya, vbọ khin? Nene emwi nana wẹ, wa ma bẹghe oyobọ, oyobọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ọmwa ne ọ bẹghe owẹ ne emwi ẹre te tẹ mu. Wa yobọ guẹ. Ọmwa te bẹghe owẹ ne emwi ẹre te mu a, ne kẹ vbe danmwẹ lọ gu egbe tie ọmwa. Nene wẹ ne ọ yo na ghe yẹn, ne ọ miẹn kuan egbe. Ẹhẹn. Ọ ma Ọ ba yọ egbe. Ọ ma kpọlọ te vbe yẹ yan. Ọ yẹ yan ma kpọlọ. Ọ mu ba yọ ọkhan na. Pase ba, usa ogbe. Ah! Ne uwa rhie owa na, egbe mẹ wẹ egbe ọkhọ rhọkpa. Egbe ọkhọ. Ah! Ẹ ya fẹ ruẹ si ayi gbe odọ na, eni vbe aghọghọ gu kpa. Ne uwa rre egbe mẹ wẹ egbe ọkhọ wa na ma wẹ emwa ni. Wẹ a rere kpa ma rre. A ma kpa ti gu mẹ wa na. Wẹ a rere kpa ma. Macaulay. Ai, Macaulay. Ọ ma kue Macaulay vbe iwinna, mọta wa wẹ iwinna ni khame. Ọ na i khu mẹ iwinna te ya gulo. Wa khu mẹ wẹ ọmọ egbe rẹ. Wẹ sẹ nọ ye vberriọ. Ọni wẹ ya mu ẹ nọ, a ma na gie khuẹ a. Mẹ rre nẹ, wa kpa. Baba, ẹ wọ tie iwinna o. Vbọ khu iwinna? Na nọ wan imẹ ra wa vbe nu. If not, if not, if not. Wa. Nọ ye government mu Macaulay mẹ, I ma wẹ kherhe wọ. Ikpa gbe a. U khian nọ wan gbe o. A tie ẹbọ mẹ o. Ya che nu wa. Ya ghe dọ gare nẹ. Ah! Wa za, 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 wọ ki. Ọ soja wẹ. Macaulay. Adiki. Mẹ nọ ke gate mẹ. Awe yẹn. Mẹ nọ. Who be that? Ọgọ de nọ. Ee, kọ. De, wa gualọ? Ke gate, I do miẹn ọga. Ọga nu miẹn. Ọga wẹ na. U winna lele. Wẹ ma rẹn vbe nodẹ, vbe wẹ ne iran dẹ vbe ọghe nẹ. Okay, ọga mwẹ rre owa travel la America vbe nodẹ. La ke gate vbe. Ugbẹ o, a miẹn wẹ za mu a. O ni ke gate. Unu na do ebe kenu, ekenu ma khuan yi. Ke gate. O mwẹ kenu rhie owa ma, ọga mwẹ rre owa. Uwẹ na vbe na, ke gate, wẹ yan igho ne ọga wẹ a rhie mẹ a. Ekhẹ vbe da mwẹ ne ọ lọ wẹ, u do miẹn ọga, u miẹn ọga mwẹ igho ya koko vbe Calabar nọ, ne u lele. Hey. A vbe ọtẹn uwẹ. Ọga mwẹ rre owa. Vbene ikho wẹ bi sua ẹ. O ma rhie mẹ, ọga wẹ kha ghe rhie mẹ na. Uwẹ ne, u ke gate mẹ ne a miẹn ọe. De emwi agbọn wẹ ya, mẹ a mẹ rhie nuẹn. Ọga o! Do, do, do. Che ọga. Ọga do, I rre emwa na o, Macaulay ma ke gate mẹ. Uwẹ na kọbẹ mu wọ kpẹ wẹ na. Macaulay ke gate. Mẹ a manage mẹ a lo vbe ẹko wẹ. A mu na ro bi vbe nu ye, ye vbe ba. Wa hoho a. Ọga! U ma na rhie iwe wẹ lẹ sa ghe gbe kua, vbe a mu ẹgbẹ. U ma wẹ igbe, igbe na ne gbe iwe wa. Wa hoho a. Wa zẹ tu a rrie owa. Macaulay, wẹ na vberriọ na ẹ? Wẹ na rrie owa. Vbe ẹko dan, vbe ẹko wẹ na wa bi sua vberriọ na ẹ? Ekhẹ ra vbe yu bi sua. Macaulay ke gate na. Ala wa bi. Macaulay ke gate na. Ọlọghọ ma la ra gbe. Ya wa, wa bọ wa ma wẹ. Ẹkhu erhan ne ọ rre owa erha ni. Eluvasi na. Oh! Wa gun. Wa is a go arrie owa. Macaulay. You are a nobody. You are a nobody. Ula wara. Macaulay. Iya, na kege ti wa we wa gbọ pa ni a gbo e. Ọmọ ne u biẹ na ma rẹn ra ni ọkhọ mwẹ wẹ ko wi kaba. Ani mi no ba ghọ gare na ma we ti a ti ẹ. A ti yu ẹ nọ rre igue, nọ rre iga igue. Akhuẹ wẹ gbe die emwa na. A dee. Ogie wa wẹ fi o, wa do aro. Ẹ o, do sẹ face vbe sẹ, unu gbe yo si gbuẹ fua. One bullet. Oyo wu. Ọsẹ mwẹ ẹrọ na nọ bata mwẹ, egbe wa wọ mwẹ kan. Eh? Do you know that erha wa mwẹ? Erha mwẹ wa mwẹ all of a sudden, ọ wa ya mu ayọn ke iguere, wan concoction mu ẹyọ ọgọ, wẹ ne ọdafẹn mwẹ do gha wọn. Wẹ ma ya rọnmwẹ egbe all this while, suppose ne ma biẹ, ne ma ma biẹ. So, imẹ di tama irẹn wẹ there is a problem. So therefore, ne ọdafẹn mwẹ do gha wọn concoction. Trust me, wẹ ta, u trust ọdafẹn mwẹ na. Ọ wẹ irẹn wọn ota ya ba khu irẹn mwẹ ne irẹn ya o. Eh? How can the concoction mama ke nọ kere, ọ ya mu yọ ọgọ mu rre wẹ ne ọ ma wọn. Ọ ma wa sẹ vberriọ na, Osanobua yọ ọmọ rre na. Ọse mwẹ, a na gele wẹ na do mu ukpa mu mwẹ ghẹ. Maybe Ukhunmwu ne ọ mu rre ni, ọ vbe mwẹ ye obọ ọkpa ne ọ ru ne uwa. Eh? Wẹ na dọfo wẹ ba vbe wẹn ghe, ọ na vbe wẹn na. Ọmọ ẹre ti gele vbe do la rre. Ah, ah, mama, wọ vbe tọ nọ na. But mẹ sẹ vberriọ na, ah, dẹdẹ ne ima vbe rọnmwẹ egbe, it's barely 2 years. But mẹ wa sẹ na wẹ ya ta wẹ ma na ghi biẹ Esalẹbẹ nọ. And I ka vbe tama wẹ, wẹ ma wẹ ọdafẹn mwẹ ya miẹn doctor nẹ. Ọ wẹ we are very okay. So why the rush? Eh? I ma understand wẹ. Ghẹ, e 2 years na ne uwẹ wa kha na, ọ ye ne 100 years vbe a wẹ erha ọdafẹn wẹ. Erha ọdafẹn wẹ, ọ need ye. Ọmọ na vbe a yo ẹre vbe ipalo na. Ọ ma de emwi ne ọ rhia. Eh? So, tama ọdafẹn wẹ, wẹ tobọ wẹ vbe gu ọdafẹn wẹ guan, ne ọ wọn. But wẹ ọdafẹn mwẹ ọmọ mọ rẹn. Ọwọ ta yaba khun, wẹ irẹn wọn. I te try ne tama wẹ, wẹ wọn, wẹ, ah, ọ na mẹ wẹ ma rẹn. Ọ wẹ concoction na, irẹn do wọn unu ye gbọnọ na, irẹn wọn o. So, ọnii problem yẹn, but ọ ma wa sẹ vberriọ na. Ọ ma sẹ wẹ ne baba vbe calm down nẹ. Ọ ka vbe wẹ nẹ na. U miẹn ẹmwẹ ne uwẹ ta, de ne ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. 2 years, uwẹ te wẹ e 2 days nọ. Eh? Ọmọ na biẹ vbe 2 years, by now, we a fi vbọ khian ye. Ọmọ na wa rre 2 years. Wẹ ta ma understand well. Eh, oh no, let's just, I ma think, wẹ tobọ wẹ vbe kpun kpamọ wẹ rẹ. Ọmọ na biẹ vbe 2 years. Ẹ tọ khian zaghe vbe ya vbe ipalo na. Oh, wa vbe deba, oh, wa vbe deba. Yes, of course. Uwa need ẹre. And okpia na need ẹre. Ovbi ẹre need ẹre. Na, oye wi yẹn wọn na, ke wa hin hin ẹ. Mẹ ti mudia khẹ Osanobua. Wẹ nọ sunu. Mi a wẹ ẹre ọdafẹn wẹ. I vbe ya wo wẹ guẹ na. Since ọdafẹn wẹ wi yẹn wọn. Meaning what? Yes. La, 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 la. Wẹ nọ wa miss the concoction, wo wo ọdafẹn. La, la, la. Ọdafẹn wẹ ma la wọn wẹ a wọn. Ẹhẹn. So what, egbe mwẹ na ma mẹ na? Concoction wa ye do àwọn owa. Anyway, ẹmwata okpia ni ta, wa think, ma understand. It's well. Uwẹ mọ na. Emuẹn ghe ọ deba ẹvbo dọ, gha ya mu. Ẹ rhie mẹ ru wẹ a wẹ. Deghẹ uwẹ wẹ vbe ivbi na kẹghẹ ne iran dee ne ima ke talọ, wẹ a wan erhẹn yọ aro nẹ. Ọvbokhan wa wan erhẹn yọ aro nẹ. Ọmọ baba, a ghi vbe gu eni, a ghi vbe talọ. Ẹ o, wẹ gha mu emwi iran na. Ma ghẹ gu, ma ghẹ ghi talọ, I talọ mwẹ phone nian. Rhirhi a wọn wẹ wan erhẹn yọ aro nẹ. Emu egbe nẹ nian ya wọn nian. Wẹ wa wọn, wa miẹn ẹbọ. Ma fi ma rọ. Ẹmẹ rọ di Bible dọ ni, mu ẹvbo dọ ni. Ọ ma bọ. Wẹ sẹ. Te wẹ wẹ kẹdẹ ra da ma talọ. Ọ fian wan. Yọ ẹnu, ọ gha vbe hẹ. Gha vbe hẹ, ọ gbe okugbe a vbe hẹ ghẹ. Okpia rẹ dekun.